Ala to manze, al sers kouto to vini. Ki pou fer kouto? Koup to lafin. Manze ta. Mo dir twa pran enn per dal pouri. To pran enn per dipin. Dal pouri inn fini. Pankor met dal la pouri. Mo mem inn prepar sa. To mem ti dir mwa nasion pe fin. Dipin bon pou lizie sa. Aret badine. Ava fer twa trouve kouma to pe fer vilin la. Ki ena dan sa dipin la? Laviann pomdeter avek inpe dimiel poul. Dan ki to'nn fer sa? Dan enn gro bol. Mo bol rouz, to pa pou retourne. Bol la lakaz. Mo'nn plant fler ladan. Al sers li. Al sers mo bol, mo kone li dan saldebin. Ena GPS lor la, to rann mwa enn servis, to al sers sa bol la toutswit. E to rann mwa enn servis, to arete nek leve al kaka 3 zer dimatin toulezour. Be aret vey nouvel dimoun to osi. Enn dimoun kaka kot li, ver kraze kot mwa. Mo ti manz tro boukou piman avek mayonez, ketchup. Me to pa tifi bann defin ti bonom, twa? Ziska taler to pou tann defin ti dame la. Epi so la. Inn gagn enn semenn mo pa pe kapav amenn delo travay la, akoz mo bol kot twa. Fer enn demars taler to retourn mo bol rouz, hein? Li nepli rouz. Mo bizin sonn to papa. Koumsa to koz ek to matant, hein? Al apply pou to vinn matant to osi. Kot sa bizin ale pou apply? Dan mo li. Manze ta, to pa pou mor twa. To matant res for, li imortel. Be to bizin manze, li pa for. To pa kapav asize to debout lor sofa? Sorti dan mo lakaz, ale. Non. Lang, sorti dan mo lakaz, figir ribortol. Figir ros kraz masala. To ferm to lizie kan to get mwa. Ayo, via laba, via laba. Ah, pli pa bon kou. Mo ale, mwa, mo pre pou gagn mo peryod la. Par ki to pe gagn sa? Par lapos. Mo bizin sorti pou mo kapav al deor la. To nek zis enn an pou aret get mwa avek to figir second hand la. Apre to pran sime laport to ale. Me to retourn sime la. Kouma fer sa? Be sorti to rant andan. Mo bien pis de twa, manta. Bye bye. Met sa plore la lor poz do.